Radio Waldrand, wir spielen miteinander. Radio Waldrand ist im ganzen Wald bekannt. Radio Waldrand. Ah, Zeichen. Jetzt. Also, Weidmanns Ole und Weidfraus Johe, ihr hört Radio Waldrand, die Folge Nummer 19, hier live aus der Jägerhütte. Ah, Mann. Von Marius und die Jagdkapelle. Die Jäger sind heute nicht. Oh. Die Jäger sind heute nicht da, weil sie immer am Donnerstag, also heute, eine Schulreise machen, weil sie Schulreisen einfach lässig finden. Heute sind sie also, Mann! Heute sind sie zum Oberjägermeister Brünzli auf Besuch gegangen, go Weihnachtsgeschenke basteln. In seiner Jägerhütte. Ja. Und weil der Oberjägermeister Brünzli so gut Weihnachtssterne flechten kann aus Weidenzeug, sind sie zu ihm gegangen, go basteln, damit er es ihnen kann vorzeigen. Hi! Mann! Vorzeigen kann. So. Wir sind hier in der Jägerhütte. Und mit mir ist der Dachs Adalbert da. Er schläft neben dem Ofen, weil er schon in der Winterruhe ist. Und Seichhörnli, wo heute irgendwie besonders nervös ist. Seichhörnli, Mann! Ja, Bist mal still und hör auf Seich machen, bitte. Ah, du weißt, der Samichlaus, der sieht und hört alles. Ich weiß, darum bin ich ja so nervös, weiß, weil ich ja immer Seich machen muss. Ich muss. Ja, und grad nicht mit mir. So kann man keine Winterruhe machen, so als Dachs. Mann. Ja, ich bin nervös. Ja, ich bin nervös. Oh, ich bin super extrem fest und unnervös. Ja. Ja, wir merken es, Seichhörnli. Und es nervt wie immer. Ja, ich bin sehr nervös wegen unserem Spezialgast heute, weiss. Ja, Kind, heute kommt der Samichlaus zu uns hier in die Jägerhütte zu Radio Waldrand, weil er jetzt noch schnell Zeit hat und gerade in der Nähe von der Jägerhütte seine Klausenhütte hat. Ja, darum habe ich heute auch schöne Musik besorgt. Alle Mäuse sind ganz fein am Musik machen mit ihren feinen Pfötchen. Lasst mal, wie herzig. Und sie singen dazu zum Teil. Ja, so schön. Ich spiele auch mit. Oh, Seichhörnli, wirklich. Heute kommt der Samichlaus zu uns. Da können wir nicht so ein Chaos brauchen. Der Samichlaus findet das schön. Ja, super. Letztes Jahr hast du gar nicht an Samichlaus geglaubt. Ja, stimmt. Bis wir ihn mit Radio Waldrand besuchen sind in der Jägerhütte. Hui, dann habe ich den aber an ihn geglaubt. Ja, dann habe ich aber geglaubt, dass der Klaus echt, wirklich, richtig, echt, wirklich echt ist. Und dass es ihn richtig gibt. Ja, das war etwa vor einem Jahr, Kinder. Es gibt jetzt Radio Waldrand schon ein Jahr. Das heisst, wir haben um die gleiche Seichhörnli! Um die gleiche Zeit eine Sendung gemacht mit dem Samichlaus. Du kannst nachlesen. Folge Nummer 12. Ein Kind hat dort gefragt, ob es den Samichlaus echt gibt. Seichhörnli hat es nicht geglaubt und darum sind wir ihn fragen, ob es ihn echt gibt. Und heute kommt er schnell zu uns auf Besuch und beantwortet Fragen, bevor er zu euch Kindern kommt. Au, au, Seichhörnli, au, au, au. Seichhörnli, lass mal den Dachs Adalbert in Ruhe. Was machst du überhaupt mit meiner Bürste? Ja, ich strähle am Dachs Adalbert sein Fell und meins auch, damit wir schön aussehen, wenn dann der Klaus kommt. Also gut, er sollte jeden Moment kommen, Kinder, die zulassen. Ihr habt Fragen für den Klaus eingeschickt. Die Fragen stelle ich ihm dann und Er kommt, er kommt, er kommt, er kommt! Wer kommt? Der Samichlaus! Ach so. Es ist ein wirklich, Es ist der echte Samichlaus. Er kommt. In die Jägerhütte. Musik hier. Ja, er kommt zu uns. Ganz ruhig. Es ist ein. Komm, sitz an, Samichlaus. Ich han extra viel Holz ins Feuerli tun, damit du schön warm hast. Und Tee han ich auch gemacht und Grüezi, Marius, ich kann nicht lang bleiben. Ich muss nachher wieder in die Hütte go vorbereiten. Und der Trampel hat schon wieder den Fuß verstaucht und der Schmutzli kann nicht alles allein. Also, und, wer ist eigentlich der Trampel? Am Klaus sein Esel. Hoi, Seichhörnli. Hoi, Samichlaus. Ja, der Trampel hat den Fuß verstaucht, der Esel, und kann drum wieder nicht mit zu den Kindern kommen. Genau. Mal schauen, wir haben ja noch ganz wenig Zeit. Hoi, Dach, Adalbert. Hoi, Klaus. Du wirst mir auch müde sein, hä? So in der Winterruhe. Könnt ihr eigentlich ein Sprüchli für, wenn ich dann zu euch komme, so richtig mit meinem Sack mit Nüssli und Dörren der Früchte drin? Oh, der die Früchte. Nüssli. Also ich habe ein Sprüchli. Ich hoffe, es ist selber gemacht. Die selber gemachten habe ich am liebsten. Also gut, Nein, ich sag's bitte jetzt. nicht. Achtung, Achtung. Also, Samichlaus, weil man sich heute nicht mehr verstecken muss, gib's doch endlich zu. Du bist so alt und voll im Schmutzli verknallt. Seichhörnli, also Seichhörnli, Mann. Wirklich, Seichhörnli, wirklich. Also, das sag ich nicht, ob ich verknallt bin, Schmutzli oder nicht. Das ist privat. Aber ein gutes Sprüchli, wo sich sogar reimt, Seichhörnli. Also gut, jetzt ich. Samichlaus, du tust feine Sachen backen und den Zack tust in deinen grossen Sack. Dort drin würde ich gern die Winterruhe machen. Sehr gut. Und du, Marius? Also was, ich? Also ich habe kein Sprüchle vorbereitet, weil ich doch kein Kind bin. Aber wart. Samichlaus, ich han viel Fragen von den Kind, wo jetzt am Radio Waldrand hören sind. Machen wir jetzt ein Interview, ich und du? Sehr gut, sehr gut. Also, frag mich, los, frag mich. Was? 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 Kinderfrage. Ein Kind, Samichlaus, hat uns vorgeschickt. Was machst du eigentlich das ganze Jahr durch? Ja, ich schlafe bis im April, weil ich so viel schaffen muss im Winter. Ja, und dann Holz hacken im Sommer mit dem Schmutzli auf Mörschwil, am Bodensee auf den Zeltplatz in die Ferien und dann Mehl kaufen für die Gutzli, Schokizeug posten und dann in die, weißt, die glitzerigen Papierli einpacken, jeden Tag aufschreiben, was Kind und Tier alles gut und schlecht gemacht haben. Also dann weisst du alles? Ja. Alles. Also auch von mir, wenn ich mich mal seich mache? Mhm. Alles. Gut. Und eine Frage ist, Samichlaus, was machst du, wenn du frierst? Ja, da kannst du ja gratis Lied von Marius und die Jagdkapelle da laufen lassen, wo du mal gemacht hast und darüber singst, was ich mache, wenn ich kalt han, Marius. Also Klaus, wir sind da kein Radio, wir lassen da keine Lieder laufen, wir sind ein Podcast. Aber Marius, es ist der Samichlaus. Da macht man, was der Klaus will, Mann. Okay, also Kinder und Samichlaus, ich lasse jetzt das Lied, wenn der Samichlaus früher von Marius und die Jagdkapelle laufen, aber nicht das Ganze. Ist gut. Also, Achtung! Manchmal wird's im Wald chli kalt, alles ist weiss, auf den Bech hat's Eis. Wie macht der Samichlaus echt da? Der hat einen dicken Bart. Aha, wenn er gleich früher, sagt er zum Schmutzli. Du Schmutzli, leg das einmal weg, das Gutzli. Poesie. Das heißt schöne Sätze, schöne Geschichten, schöne Farben, schöne Formen, schöne Kleider. Schau mal meinen schönen roten Mantel an. Das hat Albert, ich sag's ja, der Klaus und das Mutzli sind das Pärli. Hans Eichhörnli, aber stimmt, Klaus, du hast gern so Sprüchli und Kunst und so. Du hast doch mal auf unserer CD Hirschnauz-Disco eins von deinen Klausensprüchli, da Klausenkunst, weisst du, aufgesagt und wir haben komische Musik gemacht dazu. Oh ja, zeig das mal den Kindern, die Radio Waldrand hören, Marius. Wir sind kein Radio. Oh, Marius! Also gut, also Kinder, ich zeige euch nicht das ganze Lied, ich zeige euch einfach den Teil, wo der Klaus sein eigenes selber gemachte Kunstsprüchli sagt. Also Achtung. So. Wiesengrüne Frühlingsluft, Dachsengeflüster im Waldharzduft, im Holderbusch, dort singt der Fee mit der Reh vom letzten Schnee. Himbeerwölkli glüht müd im Glockenklang, Sonnenuntergang, dunkelblau und schimmriges Gold, Sternenpracht in der warmen Nacht, Katzennase rosa, Himbeerblau, glitzerig, silbrig, Morgentau, leuchtig weisser Fuchsenbauch, grüne, frecher Haselstrauch, traurig heller Vogelgesang, Nebeldunst, Klausenkunst, ja, Klausenkunst. Oh, jetzt kommt der Teil mit dem Schmutzli, oder Sammy Klaus? Ja, genau, der Schmutzli, jetzt müsst ihr hören. Er hat auch dichtet. Husten, Halsweh, Kranke, Hase, grün-gelbe Böcke, Schnudernasse, silbriges Mückli, wo herzig stecht, grüner Spinat, also mir wird's schlecht. Schmuttner. Dunkelgelbe Mailänderli, Wildsaugrunz, Fuchsenbrunz, Schockibrunz, Brunzli mit Zucker dran, kleines schwarzes Loch im Zahn. Schmutzli. Es ruft im Wald ein Eichhörnli, jetzt ist das pinke Gedicht vorbei. Schöne Versli ruft der Hirsch in der Brunst, Schmutzli Kunst. Gell, Klaus, da staunst. Ja, Schmutzli, da staun ich also. Das war ein ganz tolles Gedicht gewesen, hm? Komm, wir nehmen noch ein Käferli, hä? Also Sammy Klaus, da hast du noch ein bisschen ein höheres Team gehabt, wo das aufgenommen hast mit der Lackkapelle, weißt, mit der Jagdkapelle, weißt du das Lied? Ja, da bin ich auch noch nicht so alt gsi wie jetzt. Das war lustig gsi, wo die Jagdkapellen und ich ein Lied gemacht haben. So, jetzt muss ich wieder Schöckeli packen und Nüssli rösten, weil ich bin bald bei den Kindern. Also ich sage ciao, ciao Marius, ciao Tier und ciao Kinder, die zuhören. Ja, schön bist du bei uns gewesen, Sammy Klaus, und ich denke, wir sagen gerade auch ciao. Das reimt sich. Also, ciao. Ciao. Jetzt rechtzeitig auf Weihnachten sind die Jagdkapelle Fansachen bereit für dich. Gang ins Jagdkapellenlädeli unter www.jagdkapelle und bestell dir dort Dächlikappen, T-Shirts, Söcken, sogar ein Jagdkapellen-Sackmesser gibt's dort. Wegen dem vertauschten Fell. Feldtauschknusch. Das Musiktheater von Marius und die Jagdkapelle kommt im Herbst in eure Nähe. Mit mir, dem Seichhörnli, dem Dachs Adalbert, dem Torfuchs und mit vielen mehr. Schnapp dir ein Ticket für eine Vorstellung unter www.feldtauschknusch.ch. Radio Waldrand, wir spielen miteinander. Radio Waldrand ist Radio, wo entspannt, von A bis Z brillant. Radio Waldrand.